Awak mariak urang tadi. Yo, ini sayo, aduh. Pemuda sawit itu, Wak. Dak. Hah? Cabai rawit. Nah, nyek mau. Deh. Wih, luang. Atuak tu ndak batarompa, tu mangko bagak, atuak angin lalu yo. Balanjuang lawak-lawak, ha. Luleh tu. Hah? Ayo, Pak. Wah, ndak minum. Ah, lah, Reh. Ka dapek sapinjik. Garam apo pakai? Garam aluih. Sa. Sa. mah, Tuak. Abih inyo mah, abih sataro. Bara ikua anak ayam tu, Kak? Hah? Tigo? Oh. Perkembangan jauah tak? Jauah apa perkembangannyo kini ko? Wah. Tempat kara ranggo teh ah, bagak eh. Tantu nampak di lepek paho ko. Hah? Di apo pahonyo ko, ha? Pahonyo bagian balakang tantu ya. Jauah. Ya. Ah, iyo kan tu lai. Ko model persiapan tu, Pak?